son esprit civique et pour son refus de plonger le pays dans le chaos, comme l'ont voulu les candidats à l'élection présidentielle qui ont tenté d'entraver le processus électoral par la violence. Les forces politiques qui soutiennent les candidatures du président Azali et des gouverneurs Anis Chamsidine, Mohamed Said Fadil et Sitti Farouata Mhoudine ont mené une campagne sans outrance et sans haine, qui s'est inspirée du programme du candidat et des réalisations de son gouvernement au cours de ces 30 derniers mois. L'AMP a tiré parti de l'espoir et du réel engouement suscité par la personne et la vision du président Azali pour mobiliser nos militants et sympathisants et pour assurer une victoire de nos candidats dès le premier tour. L'AMP a rencontré partout l'enthousiasme des masses, composé chaque fois d'une large majorité de femmes et de jeunes dans ses tournées et ses meetings à travers tout le pays. Elle réitère ses remerciements à la population pour sa maturité politique et pour avoir permis au président Azali et au gouverneur Anis Chamsidine d'être élus dès le premier tour et à Madame Mouhidine et Monsieur Fazul d'être au second tour. Ces résultats plus que satisfaisants nous réjouissent et nous confèrent la lourde obligation de réussir et confortent sa détermination de faire des Comores un pays émergent à l'horizon 2030. Les actes d'auto-sabordage des candidats à l'élection présidentielle, circonscrits pour l'essentiel dans leurs villes et villages d'origine, ont abouti à la casse des urnes dans le bureau de vote dans une totale incompréhension de la population qui a refusé de le suivre dans ce hara-kiri collectif. Dès lors, le score réalisé par le candidat Azali Assoumani n'a rien d'étonnant. En effet, ces postures, comme l'aventure délirante du colonel Soilihi et de ses acolytes, ont induit les événements dramatiques de 28 mars, au cours desquels on déplore trois morts et deux blessés. Nous adressons nos vives condoléances aux familles endeuillées et formulons le vœu de prompt rétablissement aux blessés. La communauté internationale, présente en grand nombre comme observatrice de cette élection, a pu constater, incrédule, ces actes antirépublicains contraires aux valeurs démocratiques qui prévalent dans notre pays depuis l'avènement de la démocratie il y a 30 ans. En effet, elle est témoin que ces candidats, après avoir déclaré que tout se déroule normalement à leur sortie de bureau de vote, se sont déjugés dans les actes de vandalisme. Eux et leurs assesseurs se sont livrés dans le bureau de vote. À ce jour, on constate qu'ils ne présentent aucune preuve des allégations qu'ils profèrent et n'ont fait aucun recours devant les juridictions compétentes, comme cela a été recommandé par le Code électoral et par l'observation internationale. L'Alliance pour la mouvance présidentielle appelle le peuple comorien à rester vigilant et à persévérer dans la défense de la paix civile, l'ordre républicain. En conclusion, il apparaît clairement qu'il existe un groupe d'individus qui remet en cause l'ordre républicain et la démocratie. Les actes criminels du 28 mars, synchronisés avec l'attaque de l'ambassade de Comores à Paris, la publication de communiqués d'un pseudo-Conseil national de transition et l'évasion organisée d'un officier lourdement condamné pour atteinte à la sûreté de l'État qui s'est livré à l'attaque du camp militaire de Kandani traduisent l'opérationnalisation d'un complot ourdi depuis la tenue des assises nationales. L'AMP demande aux autorités compétentes de prendre les mesures nécessaires afin de mettre un terme à l'existence de cette organisation criminelle. Et je vous remercie. Maintenant, je crois que, comme tout le monde comprend le français, awu ngadjo hata masuala rozise ya Komori, corriger. Voilà, kana ufanya traduction harumwa ye constitution, ramba la langue nationale, c'est le comorien. Sha ze langues du travail, c'est le français et l'arabe. Kadjarongowa shiarabu, nganyi wendji pvanu marabizan, she shizungu sana. Haya, marahaba. À vos réponses, questions. On dirait qu'il n'y a pas de question. Ah, d'accord. Oui. Sébastien Nemeth de RFI. Oui. Je m'excuse auprès de mes confrères comoriens, mais je ne parle pas comorien, donc je vais... Restez quelques jours, vous allez apprendre très vite. Je vais travailler ça pendant la nuit. Vous parlez d'opérationnalisation d'un complot et d'une organisation criminelle. Est-ce que, selon vous, c'est le CNT qui est une organisation criminelle et appelez-vous à l'arrestation des 12 candidats de l'opposition ? En fait, j'ai plusieurs questions. Est-ce que je vous les fais toutes en même temps ou une par une ? Je vous laisse répondre à celle-ci d'abord, peut-être. Ben, on a remarqué que l'opération des actes 1, enfin, la publication d'acte 1, acte 2, acte 3 était synchronisée avec l'évasion de ce militaire vers le camp de Kandani, ce qui est quand même gros, un seul militaire, Rambo soit-il, par exemple, hein, mais qui s'évade de la prison et qui tout de suite après part au camp principal de l'Armée nationale de développement. Et selon des informations que nous avons eues, cherchant donc à abattre le chef d'état-major. Et puis, au même moment, à Paris, des proches d'ailleurs de certains candidats, pas de tous les candidats, se sont rendus à l'ambassade de Comores. Ils ont essayé de prendre possession de l'ambassade en disant clairement et nettement qu'il y a eu l'évasion de ce haut gradé, de cet ancien haut gradé de l'armée. En même temps, il y a eu la prise de l'aéroport, et cetera. Bien sûr, c'était pensé et réfléchi, hein, croyant que la population allait suivre, comme quoi ils allaient effectivement déposer le gouvernement. D'autant plus que, n'oubliez pas, ils l'ont dit clairement et nettement qu'ils ne reconnaissent pas le gouvernement en place. Or, ce gouvernement a été élu démocratiquement en 2016 et il ne peut être remplacé que lorsque, justement, le processus électoral se termine. Donc, par anticipation, en disant qu'ils ne reconnaissent pas le gouvernement qui est là, c'est que nous pensons que peut-être ils se sont donné les moyens, hein, de renverser le régime. Pour nous, donc, ce sont plutôt des propos et des actes qui relèvent de la criminalité organisée. Selon vous, donc, il faudrait, je sais pas, soit arrêter les membres du CNT ou démanteler l'organisation ? En tout cas, je ne vois aucun pays au monde qui ferait face à de tels actes clairs et nets, posés, et surtout, entendons-nous bien, parce qu'ici, on a tout entendu. On nous a dit que toutes ces histoires de gens qui se trouvent en prison, c'était des montages. Comment se fait-il alors que cet officier supérieur, condamné, je crois, à 30 ans, hein, à 30 ans de réclusion criminelle, puisse s'évader et aller à Kandani, hein, pour vouloir prendre le pouvoir, hein ? Quand même, hein, c'est lui, il était dans ces complots-là. Hein, il a été condamné pour cela. Il est sorti. Bon, il a demandé à ses camarades qui étaient avec lui de le suivre. Eux, ils ont refusé. Donc nous, je sais pas, on prend acte. Mais lui, il est parti pour prendre le pouvoir. Lui, il est parti pour répondre à l'appel d'un des actes de ce fameux Conseil national de transition, hein, c'est-à-dire, comme on ne reconnaît pas le pouvoir, le gouvernement, hein, et cetera, et cetera, vous avez les actes, vous les avez tous, hein, ce n'est pas le partage de l'information par Facebook qui manque, hein, c'est même le trop-plein. Vous avez ces actes-là. Donc c'est clair. C'est clair qu'il y avait un complot, hein, qui devrait s'exécuter concomitamment. Quand même, quand même, à l'ambassade des Comores à Paris, au même moment où ces événements se déroulaient ici, par des gens proches de certains des candidats. Donc là, bon, nous, nous ne sommes pas les forces de sécurité, certainement des enquêtes ont été ouvertes, hein, et les responsabilités seront déterminées. Et je pense que ceux qui s'occupent de la sécurité s'adresseront à vous certainement pour vous communiquer les éléments qui sont à leur disposition. Oui. Kabasi na wata shikomori. Wandru shiyonji wa Komori ze. Mtsikana ndjo mba, mana tsikana wa Masih, ministre de la Défense, yani, cabinet. Haonesa uka pvo Faisal yaroha, ende pvala Dar es Salaam, hadisa mzinga. Hadisa mzinga ho Mahawani. Na ngadjo ka pvala wanu pvokao, pvoka pvala wa magendarme, pvala wa rutsa magari. En fait, wanu pvo na majeshi haku. Donc, idja hadja hata yashinda ya percer watru mdunga, bwa bihe bi gari la, sijua interne, sijua budget. Shinda rengele gari lo hata handja kandani, kadjazila himba mndru, katso telefoni yambwa, ya ronde gari, ma autorité wa ndrongoo za militaire namna iyo, ndo kwadja shinda wa. Sha kuna udjo rusa le swala ilo sisi pvanu. Elewa? Sisi tsi one kapvatsi mndru pvanu directeur de cabinet chargé de la défense, wala ministre de l'intérieur, au chef d'état-major. Bon, sisi ma politique, sisi radja pvanu. Uzise masuala politique, sha yayo, ya relevé d'une enquête, utsiliuzise directement. Sha si hari analyser des faits, zi apparaissent, sha tsi ndizo. Donc, kwadja tire na. Bon, udjo wauzisa. Hein? Amdjo demander un rendez-vous. Suleiman Ibrahim. Bila suala kwezi. Mwamba harumwa ye communiqué hanyu ya ukaya, ezabakisha he makandida, yo ni kikawaida, ngebidi wafanye recours. Namnadje wandru wadjo fanya recours, kwa kwatsina PV, ama de heli suko fanyishiha kisharia. Ngaridjuwao, katsu humbwa izo za tsabaziwa, izo zindrwa djina, Zinu, zinu adjina ko ze voti zipviri ha kikawaida, she majeshi wende warenge emakesi. Wadja ho pale. Zidja ziwaziwa watsina uka, ema assesseur wakaya, wafanye hazi kikawaida, waparwa, wadja wawaza. Enamnadji mndru wadjo kofanya recours kamwe katsina PV. Nyontsi pia kama candidat harumwa ze voti zontsi, voti zinu adjina no mdjo wa discours. Manifestement, masiwa vraiment ma têtu soif. Et c'est bien parce que le suala ilo rilidjibu. Il est clair et net, ya ukaya kwaka intention de casser toutes les urnes. Isha, mara mdjibu, amdjibu, karani. Bon. Il est clair, ukaya ika clair, ukaya ngazandzo zikasewa. Ze urnes zisovewa. Wadja waziwaza ndo wakaya pvo wakati ze élection yapvira. Waparwa hunu, assemblée, wadja apvo pia, jusqu'à un peu tard, yene, entre autres, yo demande kao, ye CENI, wahomo proclamer ze résultats, parce que wakaulinda wao, wadje wa authentifier kadi zo, wabuwe wo, zikasele. L'armée kwadja buwa urne itsoka yontsi. Wakaubuwa, nda wao wakana ye charge iyo. Labda kudjamkinisha waunda bahati wakaye ho pale, sha ngapvo wakaya, wadjuwao, uka wandru wende. Nyimi hurongozo pvanu. Tsi pveha gari lila urenga wandru, wende wabuwe ze urne ili wandru wadjuwe. Sha kadjabulwa, ema militaire, e hazi waifanya, wa sécuriser. Yapvo nge kwadjaka wa sécuriser, mba, mdjuo ka udjo djibiwa nge, zikasewa pia. Mais bon, zakasewa, zakasewa déjà emidji yo ba. Samahani, bon, voilà. Prestation. Ah, bon, ben, apvo, je m'excuse. Kubali ya prestation. Apvo, je m'excuse. Donc, amredjei, ni clarifier. Ndjaba ukaya armée, rabilaneza kweli. Ndjaba rambe armée wabuwa makesi wawaza vote. Ndjazamba. Wala utsi mwiri hezo. Izo ndo zamba leka wende warenge makesi wadja, e CENI wawaza. Wawaza tsi nde CENI, encore une fois, izo ndizo kwambia, oh. Ziwaziwa o CENI. No, ziwa. Ziwaziwa o CENI, sha, izo na hamba, ema assesseur wa ema candidat wao, kwadjakaya, wawaza nde ba bureau de vote. Na bala remise de compte, bala tsi urihiza timizi, timizi. Ah, sha pvanu ka udjo poser question, sha udjo fanya déclaration, ba. Tsifanya déclaration, ba ruzise masuala muzise suala, endelea, endelea. Kandza, sha, ilazimu ni uzise suala heli ni mimi nandza. Tafadhali. Ah. Donc, ma assesseur he ma candidat wa, kwadjakaya, wadjuka upasa ze PV dje wafanye ze recours. Leli suala la hamu. Ewa, merci, monsieur Masiwa. Ah, Masiwa. Bon, idjabu, idjabu, je sais bien. Ambu, non, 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 kawa idjabu. Sha, eba, comment voulez-vous que les assesseurs des autres candidats se rendent à la CENI alors que ceux qui les ont placés leur ont demandé de ne pas y aller ? Mais vous posez une question qui me paraît tout à fait bizarre. Je ne vais pas la qualifier, je dis tout simplement bizarre. Il y a une instruction ferme à ce que tous ces assesseurs quittent le bureau de vote et cassent les urnes. Et vous le savez. Et vous le savez. Et vous voulez vraiment, moi je comprends rien du tout. Hein ? C'est eux qui ont demandé à ce que les assesseurs quittent le bureau de vote. Et qu'ils les cassent. Certains ne les ont pas cassés. Certains se sont présentés, beaucoup d'entre eux se sont présentés à la CENI pour compter avec les autres. Donc, de grâce, de grâce, cette volonté de vouloir voir le pays en feu à sang, il l'est pas. Que ça plaise ou pas, c'est le cas. Il n'est pas en feu à sang. Parce que ce candidat-là ont été battus. Raison pour laquelle ils ont cassé seulement les urnes chez eux et nulle part ailleurs. Suleiman Ibrahim, Jabal FM. Le swala lahangu libakisha harumwa ye zadjiri juzi. Tsandza nidjuwe ye namna apvaha inu, hauka ngapvo wandru wakao prison watrawa, ngapvo wandru ikao wakahandza wende wandji hata kandani. Wafanya ze ndrongoo zinu, ngapvo wahafa. Ya apvaha inu mnugelo kana, ihawa kaitsi nyangu. Ye ba apvaha inu, ihawa ngiyo namna djani, wanu ngwao namna djani, mndru yake makini, mana ngapvo wandru watrawa mndru katsudjuwa ka, epvanu ngapvo wadjuka wandru wadjina wadjuka handza fanya ndrongoo itso nda zila. Ye ba nyinyi, kaule mhundre bahati nganyi usoni ho. Ye ba mdjo makini she mara ya namna dje holi hode hawa, ye namna kane heli liwa apvaha. Karibu shilano marahaba bana mdje wendji swafi bana. Misiru kamure magari. Ha, yaliyo mdjini. Ye namna wandru ikao wavakeo à leurs occupations quotidiennes, mzienshi kabla udja pvanu. D'ailleurs, mana hadja na wolo suruka, kapvatsi ndrongoo zidjo hunda. Ha? Apvo nge ridjuwa ukaya intention yakaya ndiyo, ndo ukaya watriye psychose harumwa yentsi. Fort heureusement, madeheli razamba, apvo communiqué hatru, ngasina force de sécurité zilo apvaha professionnel, zimaîtriseo ye namna ya ugérer crise, ha, we ikaza kifu, ze tentative pia zakandza zifanyiwe, ikaza kifu. Bon, masuala mada yayo yaho wandru watrawa ma prisonniers, yo ngayidjo uzisiwa procureur de la République, ayi, plutôt procureur général, ikao wonde ugérer wandru ikao wako prison, reka ngwao yapvo, reka kwa waroha, wongu ndo djibu masuala yo. Ami na masuala mayili matiti. La mwando, wana wa Komori, kwatsumwonani ha dzitso djema, hau ikao pvaka udjiri ndrongoo harumwa le behewa la kijeshi, sababisha wandru wahafa, mkandzuwani, harumwa ambiance na madjimbo, na usakariha. Wandru ngwaonesa uka kamdjakana haja neza kaudjiri. Le suala ilo, ngamdjitamka odje. E la pvili, tsidjwandza nidjuwe, est-ce que ye mouvance ngamdjihisi yo ma responsable ne zidjiriyo harumwa nyakati za mwiso zinu, au kamtsudjihisi ma responsable? Eza Ndzuwani, ngasi Ndzuwani, ridjipanga, rende rapvoshele wandru marahaba, wo warivoti. Iyo ndo wakati ze rumeur za kihanyu, za Facebook, na za ki, zidjao, pvanu, djao, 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 djao. Ritimize le bundjilio. Ridjuwa ezadjiri, e raisi wahe daula djana hende Otangani, Mitsamihuli, ha, zirisikitisha. Itrendwa hama nda shila, hama nde heli randzi harumwa ye communiqué hatru inu. Ramba wanu wandru wadjifanya harakiri. Wakaya ala kulli hali. Ukaka wandru wararu. Donc, bese wa ilima civil au. Si je ne m'abuse pas. Bon, bien sûr. Bese wahadalwa. Wanu riwambao kari watuhumu, bese wahadalwa ukaya. Ha? Ala kulli hali wanu kwa kama wandru wararu, wadjuha mbe ngondo attaquer. Ka militaire. Ha? Yo bon. Shizungu bese wandru wamba yo action suicidaire, ala kulli hali. D'ailleurs, ngazambishiyao, katsudjo kezo kwela undrabo. Un gradé ulo prison iho, wakati wa roha ya wapara wamba kana roha, wamba kwatsu roha. Hawambia uka wala, wesa, wala eza hezi sa zihisa. Parce que kapvatsi mndru udjo elewa uka mndru mdzima ngundo afanya itrendwa hama nda iyo. Sha pvanu ngapvo enquête za bulwa. Eza ukaya kadja sikitiha, risikitiha. Ndo, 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 neza djiri, rang, ukaya izo tsi ndrongoo za uridjiviza. Sha wadjau, pvanu ngandzo ridjuwe uka e Komori inu ntsi hama nde ze ntsi zontsi pia. Ndrongoo hama nda zinu wakati zodjo udjiri. Yapvo nge tsi ngodjo ziye, ye damu ya hena mdzima itsoziye wakati wata. Non. Ntsi, lazima icontinue ido enshi. Besho kanga pvo ndrongoo ndziro, zadjiri. Ha? Na zidjiri, raisi wahe daula hadja, ende, hawetsu habari, haonana na, irudi pvanu. Wanu kadja kada huveni Courchevel, ula dahu pvina harumwa neige mahala ifi. Waka harumwa territoire national. Hau pvala Ndzuwani ula tsi ndiho. Na nde territoire. Ha? Ngamdjuwa tsena nde ze problème. Nalila. Ngamdjuwa ze problème za avion. Donc, upande enga diso madhwamana wa hindri. Ngarilaaniyo. Oka pvanu, ha bahati mbi, sisi wasi nde randzo riredjeze ne ntsi yahatru dingoni. Ye Komori yinu rangu 1990, ngayifanyao des élections présidentielles, législatives, apva hata tsi ridja harumwa ndrongoo za commune. Ni ridungu wo mndru ulio sur le plan mondial, wokaya yezi mndru ihundra ha voti. Donc, Katsuelewa, wandru wadjipréparé, wende makandida, wahenda, wafanya campagne, wa clôturer ze campagne zawo tout à fait normalement. Wapvehe ma assesseurs wahawo, kapvanu ngatsi kwandru apvo kare ma assesseurs kwadjenda. Enda hu, wavoti. Wavoti. Halafu, wo warambuwa ukaya, commission warambuwa kabla uka, pvanu ngwashindwao, wadja pva, ze voti zitsikaye, djau, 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 djau. En tout cas, sisi, en tant que mouvance présidentielle, ngari aminio ukaya wa Komori, waisa wano ndo démocratie, waiamini, ngarendao usoni. Tant pis pour les canards boiteux, comme dirait l'autre. Oui. Je m'excuse encore une fois auprès de mes confrères. Question en français. C'est pas grave. Une question double. Peut-être avez-vous vu le dernier communiqué de la Commission de l'Union africaine, oui, signé par Moussa Faki. Deux choses. Il dit, il rappelle que les missions d'observation n'ont pas pu se prononcer sur la transparence et la crédibilité du scrutin. Est-ce que cela, ce n'est pas quelque part une tache sur cette journée de vote, selon vous ? Et l'autre partie de ma question, c'est plus loin, il demande, il appelle à la retenue et à un dialogue inclusif. Est-ce que, selon vous, mouvance présidentielle, un dialogue est possible avec le CNT ou avec les représentants de l'opposition ? Vous avez oublié le dernier paragraphe. J'espère que c'est pas à dessein. Parce que justement, votre consœur, ce matin, dans les antennes de RFI, nous avons été très surpris qu'elle puisse lire le communiqué, mais tout simplement là où ça l'intéresse. Mais la fin, c'est quoi de ce communiqué de l'Union africaine ? C'est de dire, hein, que la contestation du scrutin devrait faire l'objet des recours, hein, dans les juridictions compétentes. C'est ça, ce qui a conclu ce communiqué. Mais nous ne contestons pas, mais alors là, pas du tout, qu'il y a eu des actes de violence. Et nous savons où ces actes de violence ont eu lieu. Dans les villes et les villages des candidats, ici à la Grande Comore. Donc, provoqués par eux-mêmes. Et nous, on ne se sent pas concerné par ces actes, par ces histoires de violence-là, en tant que mouvance présidentielle, dans aucun bureau de vote autre. Non. Là, en juin, il y a eu des problèmes au début, mais les élections ont repris normalement. Donc, quand il y a condamnation de la violence, ce n'est pas nous que nous nous sentons visés. Ceux qui ont provoqué les violences, ceux qui se sentent visés. Mais surtout, dans ce communiqué de l'Union africaine, c'est clair, hein, le processus continue. Le processus continue. Donc, comment voulez-vous qu'on se prononce in fine alors que le processus n'est pas encore achevé ? Hein ? Le processus, normalement, s'achève le 21 avril 2019. Sur, pardon, pardonnez-moi, excusez-moi. Ah, sur le dialogue. La possibilité d'un dialogue, soit avec le CNT, mais je sais, le CNT, pour nous, c'est une structure à caractère criminel. Pour nous, c'est clair. Maintenant, le président Azali Assoumani l'a toujours dit, qu'il est prêt au dialogue. Mais pour ceux qui reconnaissent l'ordre républicain, pour ceux qui s'inscrivent dans la dynamique de la démocratie, pour ceux qui respectent le suffrage, hein, le suffrage de nos concitoyens, et non pas ceux qui veulent déstabiliser notre pays. Donc, le dialogue, ce n'est pas, je crois qu'il n'y a aucun problème pour cela, hein, pour ceux qui vraiment veulent à ce que le pays continue à aller de l'avant au lieu de vouloir le tirer vers le bas. Assalamu alaikum, Mohamed Youssouf. Ngami ya mkamdja ma politiciens, lele zaka ye opération inu, ngawe inu complet ya nisala nza sizi, wadjaze référendum, ze tentative d'attentat, hau ze coup d'État, hau ze peine za sorti za roha harumwa ye mahakama, hau ze coup de sûreté. Ngamdjuwe, nyinyi wali homa bani ma politiciens. Ani, randzi ndapvo djahu, ngamsikiyo dje responsabilité yahanyu, parce que wanu, quand même, wafuana. Yapvo, soso nda wala hau nda sontsi, ya yapvo wa forme ya échec ya sontsi. Randzi ndo ya tatu argeze, ani mwa bane mali. Ani, en tant que politicien, tu vois, AMP. Ngamsikiyo namnadje responsabilité yahanyu, wa affaires. Sisi, mfadhwali, kabla handa mwaze assises, riparana sontsi, ze partis politiques wakaya apvo rihonda, wodjo ndo ndo ndo. Ye fil conducteur ya action yahatru, c'est le dialogue en permanence. Wakati Union Africaine wadja pvanu, sisi rika pvanu, rikandze dialogue. Chaque fois, wala ndo wadingo udjiretira harumwa dialogue. Kwendo wauzisa le suala ilo, epvanu ngwatsashiyo ntsi inu hindri. Hein? Ndo wauzise. Rika ufanya ze assises, ze début rika apvo, rikubaliana. Rikubaliana uka ngandro harumwa ze assises. Vers la fin, ngarendo zatru. Ridja hunu, rendelea ze assises zihisa. Alhamdulillah, ngwaona mapesa, wende Tananarive, wende Addis Abeba, wende hata Tsudjwa Dahoubi, et cetera. Kado zini, Union Africaine, à la demande aussi du président wadja pvanu. Lamamra d'ailleurs, bon, maintenant nous on va l'aider. Hein? Hadja pvanu. Hadja rikubaliana, rikantsi, rifanya hazi, wakati ya lazimu wandru wa conclure, wadjuha wendza. Haya, la même chose. Ridja na mangando harumwa ze voti, wadja. Wakati ya lazimu wandru wa conclure, wadjuha wendza. Kama ni mwauzise izo wandzao wafanye ntsi inu. Mwauzise. Hauka ngapvo attitude ilo conséquente ya hwandza wa déstabiliser ntsi. Hau inu ndrongoo za heni, ce n'est pas bon pour des politiques. Eka i motivation première yawo yo heni. Sha tsi ujuger politique imene wao. Bon, donc, na mwauzise wao, ewa ngwandzo hindri. Haina wakati rewapara ngwadjao, reparwa ngwadjao. Sha wakati wa conclure ngwamenyao. Aya, wadjirambua. Wadjirambua na mwauzise wao, sha tsi ndasi. Sisi ngasi tayari haina wakati wadjo udja ngadjo hadisi. Sha, no, wakubali oye, tafadhali. Kana ni compléter, Babi, Saidi. Harumwa ye question ya Mohamed Youssouf, ukaya pvanu, kweli wafu wandru. Wafu wandru. Ngasikitihao. Zadjiri. Mande heli directeur de campagne azieleza. Mais encore une fois, tsina ukubali kwamba responsabilité ngiyo partagée, mi nirenge mbapvi yapvo ndrwawe. Parce que owandru waka utsongeza ndrongoo izo zidjiri. Ils l'ont fait de leur propre initiative. Donc, il revient pas à moi de partager aucune responsabilité vis-à-vis de leurs actes. Donc, eka leo, mande heli zambwa pvanu wa Komori ngwamba ukaya, sijui ngwaremao, mi ntsukubaliyo ambao warambia pvanu, journaliste dzina lawo Gashi. Gashi, wamba ukaya wa Komori ngwaremao parce que rika Ndzuwani, rika ufeti na Saidi yaeleza pvanu ka sisi rende rafereshe yane Ndzuwani. Eze actes izo udjiri, harisa ukaya te mahafali yakaya handisa. Yapvo ridjozi habari, rambilwa ukaya ngapvo wadjufumu waroha wa. Donc, apvo namkerazi. Ukaya entsi inu, ya sontsi pia. Ngariyandzao sontsi pia. Bali haina mndru nge dhwamana, neze actes yazipozeo. Sha iyo, tsina udja nirenge eza hangu nizipozeo, nizipartage na Elbak. Hau Elbak yarenge eza hangu yazipozeo, yazipartage neza. Badi kari kantsi rilongona ramba ngarendao, rafanya ndrongoo kaba. Apvo esa iyo ngasi ma comptable, waheze actes ridjoka uzipoze. Donc, owafanya, wadjuwe mana wakaufanya, ne yawambia wafanye, ne échec yadjiri, lazimu wao waiassume. Voilà. Kwanza nisheleze ndrongoo ndzima. Basi. Kabla ngasi harumwa ye terrain politique. Randzi au mois de janvier 2018, sisi ngasi sur le terrain politique. Ngasi harumwa ishiwandza sha siasa, ngaramba uka ngaridjo henda harumwa voti. Zi assises zifanyiha, mwono, ikaupvira rais wa daula, inaugure pare, ewo lapitali, leo ujao, izo pia rikauzamba uka ngaridjo harumwa voti. Sha pvatsu, ema militants wahatru mdji ha mdji, mraya ha mraya, daho ha daho, waka mdji wamba karitsu henda harumwa voti, wakati wananyasi wasi wakati kwa amini ze ndrongoo zinu pia. Wakati décret ya roho ka ngaridjo harumwa voti, wo ndo wakati walamuha. Apvo sisi ruli hangasi ho Kartala, waongo hunu Moroni, kwadjo shinda riparise kwezi. Izo nde zadjiri, ha Mwenyezi Mungu, iyo nde kweli. O wakati wa, resa lo Kartala rehe yao, wakati wananyasi wandru wateza kamba, apvo ni hanga uhule, harumwa ndrongoo za voti. Nenge mfano, ndo clair. Ne mwananyasi, rimstahiyo kampanya. Na mnambia usiku ndzima, maporo mwana harumwa bango la siasa. Hau yarenga mteni asuba kalima la siasa. Hadjivuriza mangoto ake kandida juzi. Ngewelele kwenda na 2% wa suko djala hatru. Yo score nkuu hama mndru akahandisa. Mwenyezi Mungu. Tsono kandida kawana bari za fiya banata hatsono katsangwa. Hadjuwa hata wenzahe. Wadani. Siwenze ndo babuwa. Apvo ngamtimizi pvanu dukana mkerani. Ye débat inu ripolitize, sha ritsi harumwa sentiment, na ndrongo watiti. O wakati sisi AMP rarenga rilo kartala, o wakati wa Mwenyezi wakaroha, yo nde maana ramba igwa ndzima. Mwenyezi Mungu aripva kabuli, rombo Mungu magouverneur wabakisha wangu nde Mungu wapveze. Voilà. Yahya, madame, na remarque wana pesa, na ngale swali. Tsikandza bese zo ngendjeza rapport hivi. Karibu na karibu. Handani ndo ukaya ye zila zadjiri wandru wahafa, ri uri ha Ndzuwani, rifanye cérémonie, wale ri amba pvanu. Hisa ringe rika udjuwa ukaya wale wandru. Ushahidi mudjole wanu, na ndo ukaya riroha pvo djana, ridja Mwali, na wa peshe marahaba mandeli, na kare programme, miho karidjafanya mahafali. Tsondo msiri ni risomo yasi. Somo yasi, naam. Iromboze dua rirehemu wandru walao. Vika wandru wamesi. Halafu, epo yo mndru itimizi ukaya, eka mndru ngena wandru wayili au mndru mdzima. None fikira iro yamba bo gashi, mtsidjamba ndo wakomo. Nado sana bahe, edi vumbuwa, sha tsa ndo wakomo. Ejo mkeneke wono koza, mathalan helo wa, sha mtsu djori wakomo. Sasa ya pvanu, ngudjo neshelezeze ukaya, mouvance inu nga surtout ya Président Azali. Président Azali hafanya opposition mahakama. Kapvatsi mndru lo pvanu yatsoenshi ze vote zadjiri. Hadi 2009, amrantsi za 2006. Sha nde za 2009. Hata ridjeri hondre 2016 yadjo ze ndrongo zadjiri. Azali kadja paro vurizabwe, kadja paro deya, kadja paro menya, kadja paro amba wandru wahahe ukana mwafanya djau. Halafu apvasa ngammonao wandru wazoweya ze tabia izo apvaha izo wadja wafanya. Wenge sisi ze actes barbares za, ndrongo za umenya na djau tutayaza hapvo hada. Hata, wenge lazima rikoze. Hauka ridjo handza, miongoni mwa ze ndrongo raka udjifahari ukaya siasa msumwanika wanu, ndo ukaya mndru adjuwe, heli ya udjibalia, eka ngena ezi, ne heli ya udjibalia, eka katsina ezi. Mahamili, karidja wanu kwadja stahamili, na si stahamili haku. Watsondi wali sota mndru no uwa, no fanya, no fanya, mabayaru pia kadjari sababisha, karitsu ya rega, dhwamana, sha ngarikozao. Na sisi wa Komori, hauka inu ntsi yahatru, wahafao wananyasi, wadjo urumishiha ye ntsi, he elimu yahao, nde ze nvu zahao, nge ngarikozao, sha mndru angalie tarehi yahatru ya kisiasa, tsi nde hili. Karidjadjo para mndru azifanye, wala karidjadjo djuwa mndru azifanye. Question, Dimitri. Bon, naam, doyen Kwezi. Président, ça fait deux, trois jours que kapvatsi réponse question iyo. Ngamdjo e motif exact, le motif exact ya arrestation ya campagne. Mimi ntsudjuwa e motif exact yahe arrestation ya colonel Campagnard. Sha kamsomo la lettre à ses, la bwadje? Frères d'armes. À ses frères d'armes. Hein? Ngamono kake kodjwa shizungu raha nami wala udo soma mbapvi onekeza. Bon, c'est incitation à la rébellion. Hein? Hein? Mi tsi, hein? Bon. Et quand il s'autoproclame président d'un Conseil national de transition, c'est sur quelle base, bon Dieu? C'est sur quelle base? Quelle base juridique? Quelle base politique? Parce que la base juridique peut manquer, mais il y a une base politique. La base politique, c'est le fait d'avoir la légitimité, hein, des urnes, hein, qu'on lui a confisquées avec 2%. Voilà. Hein? Non. Non. Et trois, nous, enfin, je sais pas, mais il y a des interrogations sur les événements du 28. La concomitance de certains faits. Il y a des interrogations. La concomitance de certains faits. Bon, pour finir, remercier ye diaspora yahatru, ilo Ulaya. Ikao wa inciter wa haku haku wandjiye harumwa mafitsi mbali na mbali, yakaandza yafanyiwa, waharaya, le suala libaki, suala la famille, she diaspora ya Komori, Bon, ngapvo wala ikao hazao ndiyo ndo tso dorema. Iyo bo muna wa ihana mo, wa continuer dorirema, basi pvatsu ngatso continuer dofanya ze ndjema, sha ngari remercier we diaspora hatru watsukiri, wa entraîner, wa mwanongo za mafitsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Marahaba mendji nyi ikao mkao ridunga ha ndzia za en direct, rantsi. Yani ni alliance ya mouvance présidentielle, ikao wonese za fikira harumwa ezadjiri, e tarehi 28 ya mars, hapvo nge mzidu mrongo. Baishe masuala mendji yadjibulwa he namna ikao wafikiri wao, mene namna ikao watrangazadji wakaufikiri masuala. Hapvo nge izo zontsi pia, nde namna ikao, aba ibakisha, ni wanu mahonde bahati mwakao ridunga, ni mdjo wona namna ya handalize, eza kwa pvanu, Mustamili mdunge ngayo hangayo eze barnamaji zahatru, hauka katsudo kama nimunishiani enamna ikao de hawa iliyo, muradi amani na usalama ngazi haliwao harumwa entsi yahatru. Marahaba mendji, asante. Haya, wa asante, marahaba mendji. Ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji zinu djindji.